Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in billahi ta'ala. Menyatakan Nabi wafat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang, ajar yesne hikayat setelah jutang baca tentang wafatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah hikayat menyatakan Baginda Rasulullah pulang ke rahmatullah Ta'ala. Hajar yesne hikayat si nyeritakan Baginda Rasul si gen wafat atau si menghadap kanca Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafat Baginda Rasulullah pergi sembahyang subuh di masjid. Sewaktu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si gen lalo sembahyang tipaq masjid. Setelah sudah Rasulullah pulang ke masjid. Dene suah selesai gawe ibadah sembahyang, ia langsung uleq leman masjid. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pun menurunkan Jibril alaihissalam, maka firman Allah Jibril. Dimene suah nungkene suleq leman masjid, ia pun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala si merintah malaikat Jibril alaihissalam, gena wahai Jibril. Pergilah engkau turun ke dunia, bawa olehmu Malikul Maut. Sekena manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahai Jibril, jari nengke turun tipaq dunia sino ndeq jauq endah Malikul Maut bareng-bareng siq turun tipaq dunia sino. Karena aku hendak menyuruh mengambil nyawa kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di saat sini tahu aku suruh pada perintah si aran Malikul Maut sino, si ngangkat roh nyawa kekasihku Muhammad Rasulullah. Manik Deside Allah. Setelah didengar oleh Jibril firman Allah Ta'ala demikian itu, Jibril pun turunlah ke dunia. Dimene suah dengar perintah atau manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung malaikat Jibril sino si turun tipaq dunia sini bareng kanca Malikul Maut, bareng-bareng turun tipaq dunia sini. Maka Jibril pun sampai ke rumah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimene si sampai seren malaikat Jibril kanca Malikul Maut sino tu di pegadengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bangunlah Rasulullah daripada tempat tidurnya, lalu keluar karena melihat Jibril datang. Nah, sekeno ia langsung metangi Baginda Rasul leman pesarean sebab serminang seren malaikat Jibril si datang. Maka Jibril pun beri salam pada Baginda Rasulullah, demikian bunyinya, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Dene berhadapan kanca Baginda Rasul, seren malaikat Jibril sino langsung nyampeang salam tipaq Baginda Rasul, gena, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Maka Rasulullah menjawab salam Jibril, "Waalaikumsalam," ujarnya, "ya Rasulullah." Sekeno sine jawab salam malaikat Jibril siq Baginda Rasul, "Waalaikumsalam, semetonku Jibril." Siapakah yang di luar pintu ini? Jari sai si bareng pelungguh kaji si dateng tipaq pegadengan kaji sine? Maka jawab Jibril, "Ya Rasulullah, hamba turun ke dunia sertaku ini yang bernama Malikul Maut." sekeno manik malaikat Jibril tipaq baginda Rasul, "Ya Rasulullah, kekasih Allah, jari siq kayang kaq kancang kabi siq turun tipaq apa aran pengkalingan pelungguh kaji, ie sine aran Malikul Maut." Maka sabda Rasulullah pada Malikul Maut, "Malikul Maut." Sabda baginda Rasul tipaq Malikul Maut, "Wahai Malikul Maut, aku turun ke dunia ini hendak mengambil nyawa hamba-Ka atau hendak melihara hamba-Ka ini, Malik." Sekeno isine beketuan saran baginda Rasul tipaq Malikul Maut, "Wahai Malikul Maut, jari pelungguh kaji siq dateng tipaq pengkalingan kaji sini, apakah dengan dateng ngembot nyawangku atau dengan dateng gen jangoq aku?" Maka kata Jibril itu, "Ya Rasulullah, hamba ini hendak mengambil, menyampaikan firman Allah pada tuan hamba. Ne sekeno manik malaikat Jibril seno tipaq baginda Rasul, "Ya Rasulullah, mukaji siq dateng tipaq pengkalingan pelungguh kaji sini, penyampean manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." Karena Allah bertitahkan Malikul Maut turun ke dunia hendak mengambil nyawa tuan hamba. Sebab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq merintah siq aran Malikul Maut sine gen ngangkat roh nyawan pelungguh kaji, ya Rasulullah. Karena beberapa nabi-nabi dijadikan Allah Ta'ala daripada zaman Nabi Adam, tiadalah baginya dengan tuan hamba yang kasihkan Allah Ta'ala Azza wa Jalla. Sebab wah pire nabi-nabi wah tecipteang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, leman sejak Nabi Adam sampe selapuq pire nabi, ndeq naraq siq ngening kane tekasihi roh nyawane, maraq kane siq tekasihi roh nyawan pelungguh kaji, ya Rasulullah. Maka Malikul Maut pun katanya, "Ya Rasulullah, baca olehmu ayat ini." Manik siq aran Malikul Maut seno, "Ya Rasulullah, coba baca ayat sini." Maka ujar baginda Rasulullah, "Ayat apa yang pernah kamu baca?" Jari sekeno sabda baginda Rasul, "Lemu ayat sendi siq perlu gen kubaca?" Maka kata Malikul Maut ini, "Maka lama baca demikian bunyinya ayat itu." Ne sekeno manik Malikul Maut seno leq hadapan baginda Rasul. Oh, ne ayat siq perlu kaji baca, ya Rasulullah, mun ne kat ayat sini. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Nah, ie sino kalimat siq perlu ne tesuruh baca siq Malikul Maut, ie sino ayat sino, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Setelah itu maka Rasulullah pun barulah menggerakkan dirinya. Nah, demen suan tesuruh baca ayat sino langsung baginda Rasul siq asiq nangis, ie demen tesuruh baca ayat. Maka Rasulullah pun menangislah, maka ujar Jibril, "Kekasih Allah, mengapakah hamba menangis?" Nah, sekeno isine siq aran Malikul Maut Jibril sino. Ya Rasulullah, mun demen tesuruh baca ayat sine kumbeqne ampun langsung pelungguh kaji siq nangis. Maka sabda Rasulullah, "Jibril, hamba menangis bukan karena hamba kasih ke dunia." Nah, sekeno isine bejawab baginda Rasul, "Wahai Jibril, jari kaji siq nangis sine ndeq kurembat ninggalang dunia sine." Dan bukannya takut akan Allah Ta'ala, dan bukan takut aku bercerai dengan Abu Bakar, dan bukan aku takut bercerai dengan Fatimah. Ah, sabda Kata Baginda Rasul, "Wahai Jibril, jari ndeq ku takuten siq azab Deside Allah, dait ndeq ku takut, ndeq ku rembat siq bepisah kance Sayyidina Abu Bakar, ndeq ku rembat endah bepisah kance Siti Fatimah." Bang bunga nanggal tekut Bakri dan Aisyah. Dait endah ndeq ku rembat atau ndeq ku takut siq bepisah kance sebinineanku siq aran Siti Aisyah. Bang bunga nanggal tekut Bakri dan Khadijatul Kubra. Dait endah ndeq ku takut siq bepisah kance sebinineanku siq aran Khadijatul Kubra. Bang bunga nanggal tekut Bakri dengan Ummi Salamah. Nah, dait endah ndeq ku takut atau ndeq ku rembat siq gen bepisah kance sebinineanku siq aran Ummi Salamah. Bang bunga hamba menangis karena Hasan dan Husain. Dait endah ku nangis sine ndeq ku sing rembat atau ndeq ku tunang ie, ndeq ku kangen ie, siq aran papungku siq aran Hasan Husain sino. Adapun yang hamba tangiskan itu sebab karena hamba bercinta, karena hamba sekalian hamba pulang. Rahmatullah Ta'ala tiada membawa iman dan agama Islam. Lebuh siq ku tangisang lalo, wahai malaikat Jibril, agen pelungguh taoq, ngene siq ku tangisang lalo, ngene ngumbe gen nasibne umatku, lamun kuah tinggalang dunie sine, apakah iniq ie jauq agame Islam, iniq ke jauq iman dait agame Islam? Ie siq takutang, ie siq tangisang ku lalo ngumbe nasib umatku. Maka Mikail pun datanglah lalu beri salam pada baginda, demikian bunyinya. Ie sino siq aran malaikat Mikail sino pun dateng, ie langsung nyampeang salam tipaq Baginda Rasul, ngene ongkat salamne. Maka jawab Rasulullah, "Ya Mikail." Jadi menisuh sambut salam Mikail sino siq Baginda Rasul, ngene, "Wahai malaikat Mikail." Baca olehmu ayat itu. Nah, sekene dah dibaca ke ayat sino, ya Rasulullah. Maka sabda Rasulullah, "Ayat apakah yang Tuan hamba suruh baca ini?" Malaikat Mikail, nah, sekene sabda Baginda Rasul, jadi ayat mbe perlu siq ku baca, wahai Mikail? Maka inilah ayat yang suruh baca, demikian bunyinya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, sekeman dua endah siq aran manik malaikat Mikail sino leq hadapan Baginda Rasul. Jadi ie sine siq perlu pelungguh kaji baca ayat sine, ya Rasulullah, ayat siq gene inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setelah sudah dibaca oleh Rasulullah ayat itu, Ade mene suah selesai baca ayat-ayat siq tesuruh baca siq pala malaikat sino. Maka Jibril, Mikail, dan Malikul Maut kembali ke hadratullah Ta'ala. Ie sino siq aran malaikat Jibril, Mikail, kance Malikul Maut sino langsung ie kembali sino menghadap tipaq ke hadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Rasulullah pun masuk ke rumahnya. Sino Baginda Rasul di mene suah lalo telu malaikat sino tame dalem pegedenganne, langsung tipaq pesareanne. Maka sabda Rasulullah kepada Siti Aisyah. Sabda Baginda Rasul tipaq si binianne siq aran Siti Aisyah. Adinda, selimutikan aku karena pada ini hari inilah engkau tiada mendengar suaraku lagi. Nah, sekene sabda Baginda Rasul tipaq si binianne siq aran Siti Aisyah. Eh, adindaku Aisyah. Jadi nengka sine coba simbutin aku julu. Mungkin leq jelo sine tu legen jera denger suarangku malik sing ne lalo idap keras penyakitku. Dan pada hari ini berkira aku olehku, Aisyah. Mangkin leman jelo sini tu tekan bepisah, Dinda Aisyah. Segera didengar oleh anaknya Siti Fatimah Aisyah. Fatimah itu. Demene simuan denger apa si sabda baginda Rasul isiq bijana siran Siti Fatimah. Maka ia pun menangis mencabut-cabut rambutnya.